O atamua lau Samoa Entertainment TV usi mai ia lau faafofoga. E 265 moliaga o le gaoi a o avea ai ma tagata faigaluega a le NPF, lea ua ioeina e le alii sa galue ai mo le lata i le 20 tausaga. I suesuega o maua ai e lata i le kuata miliona tālā tupe na teu auauai e le alii i lana tusitupe, a o galue ai i le itu e totogi i ai penisiona. I lona galue mai ai le NPF talu mai le tausaga e 2001, na faasee ane ai i le vaega o faia totogi o penisiona taimasina, o i ina na ia faatino ai le solitulafono. Na faatoa maua e le pulega o le NPF lea gaoioiga ina ua faia ni ana suesuega o le faatinoga i totonu o galuega a le ofisa i le totogiina o penisiona taimasina, ma maua ane ai e tusa e i le va o le 1,000 i le 3,000 tālā e faaaoga e le alii mo ia. Faaaoga ai le auala o lo o ia silafia lelei e faaalu ai le tupe i lana teugatupe. O le aso 19 o le masina nei e lau ai le faaiuga a le Faamasinoga. I nisi o tala ua fautuaina ai nei e le Afioga i le Minisita o Leoleo Faualo Lefau Harry Schuster se vaega o le aufaigaluega a le Matagaluega po o alii leoleo o masalomia lo latou aafia ai i le faatinoga o ni gaoioiga faasolitulafono. O le fautuaga a le Minisita na agia ai le Matagaluega ina ua mavae ane ai le faasalaga le tumau o faamalolo ai mo se taimi le vaega o leoleo sinia i le masina talu ai. Saunoa le Minisita o lo o faia i ai suesuega ae e tatau lava i alii leoleo ona taulamua i le tausia lea o le Tulafono. O le masina talu ai na faamalolo le tumau ai foi se alii leoleo sinia a o faia i ai suesuega i lona faia lea o se suiga i faamaumauga o moliaga o se alii faipisinisi na molia i le avetaavale ona o se mataupu o le Faamasinoga Faaitumalo. Sa galue ai le alii o se leoleo i le Ofisa o le Loia Sili mo le 10 tausaga. E ese mai lenā mataupu suesuega o lo o faia foi i le isi tamaitai leoleo o tuuaia i lona sainia faamalosi o le saini a le isi leoleo mo le lipoti a le aufaigaluega faavaitaimi, ma se tuuaiga o le tamaitai leoleo i lona sainia foi o ni faamaumauga e aiga i le faiga o totogi. O lo o faaauau i ai suesuega a leoleo i nā mataupu faalelotoifale a le Matagaluega. Mai le Faamasinoga o le Alii o Viliamu po o Vivian Tuigamala, na tali ioe i le amataga o le vaiaso nei ona moliaga o le tau faasese i le aoina o tai $300 mai tagata na fia o e faigaluega faavaitaimi. Peitai e ese mai ai foi le isi ona moliaga i lona umia ai o se $2,000 ae mulimuli tuu ae i luga o le Facebook lona ata o lo o taatia mai ai ua oti. Ua faamaonia e le loia mai le Ofisa o le Loia Sili o Tulai mo le Itu a Leoleo Fuifui Ioane i tala a le Leitio Polenisia e i ai le isi moliaga o Viliamu e tulai ai i le Faamasinoga i le Aso Gafua o i luma. I faamaumauga a leoleo i le va o Setema 1 i le aso 30 2019, na ia faia ai se gaoioiga e maua ai siaki na oo atu le aofai i le $2,000 na aafia ai se tasi o tamaitai i le atu Faleata. Ae masina loa na sosoo ane ai o Oketopa 2019, ae agiagia ae faasalalauga i luga o le Facebook o le ata o le alii ua maliu. O Viliamu Faaleleiga lava lea e tasi, o lo o molia faatasi ai ma Joseph Lafaele i le faia o ni gaoioiga faasolitulafono e maua ai tupe. O tuuaia ia alii i lo la aoina o le tai $300 mai le silia i le 20 alii ma tamaitai talavou na fia faigaluega faavaitaimi i fafo. Na oo lava i le malae vaalele le aumalaga faavaitaimi lea ae leai se vaa. E le i aliali atu foi Viliamu ma Joseph ma o latou tusifolau, ma toe foi ane ai i Apia i le ofisa o leoleo le aumalaga ma faaulu ai a latou tagi. Na toe faafoi uma ane e leoleo tusifolau o le aumalaga lea mai le toalua ua molia ae taofia ai e oo mai i le taimi nei. E manino lava le leai o se isi e sili atu i le Tulafono. O le toe faamanatu mai lea a le Minisita o Leoleo ma Falepuipui, le Afioga Faualo Lefau Harry Schuster, ma o le laasaga foi lena e oo i ai le faatinoga o galuega a le Matagaluega i lona ia taimi ua avea ai ma taitai, aemaise o lipoti faasaga i le aafia ai o leoleo i polokiki faasolitulafono. E na te le faatagaina lava lena ituaiga o galue i lalo o lana vaavaaiga. E aofia ai Minisita o le Kapeneta, po o so o se tagata faigaluega a le Malo e limataitaiina uma e le Tulafono vagana ai le ao o le Malo i le faatinoga o ona tiute. Tala faaiu toe taliu manuia mai i fanua le faigamalaga a le sui o Samoa le Afioga i le Faamasino Justice Vui Clarence Nelson na auai atu i le fono lea sa faia i Suitsalani i le masina talu ai. O le fono lea sa faia mai i Samoa ia Mati o le tausaga talu ai a o le i faatetele le faamai o le Koviti, peitai o le auai atu e Justice Nelson o le sui o le Pasefika i Geneva i lenei tausaga na faatalanoaina ai le tusa o le 16 ni faitioga mai atunuu sa tuuina atu i luma o le fono a Komiti o Malo Aufaatasi ona o le laitiiti tele o le sao o Malo faasaga i aafiaga o le tau. O faitioga nei e 16 mai atunuu e 12 e aofia ai le tolu mai le Pasefika, o le lua mai le atu Malesala ma le tasi mai Palau. O le taimi muamua lea ua aloaia ai e le Komiti le iai o Tulafono e amanaia ai le fono i nei ituaiga o faitioga. Peitai, o le auala na momoli atu ai lea faitioga i totonu o le Komiti, sa tatau ona faamalieina uma itu e pei o molimau ma auala e togafiti pe fofo ai foi ia faaletonu a o le i faaoo atua. I le Komiti lenei o loo tumatila mai ai Samoa ona e le gata o lana faamasino o le Faamasinoga Maualuga na tofia e fai ma sui atu o le Pasefika, ae o loo saofaia ai foi e isi alo o Samoa lenei lava Komiti a Malo Aufaatasi e aofia ai Lucy Cruise ma le Afioga Tuiloma Neroni Slate. Ua latou lotolotoi ai i totonu i le vaega e tagofia upu faale-va o Malo a Malo Aufaatasi. Lau Samoa Entertainment TV mai Apia, se faaopoopoga le aso a taeao i le alofa o le Atua ae faasoifua ia.